Tanya amal benda yang terbaik bulan puasa. Dengar baik-baik. Kita betul semua dah. Bulan puasa bukan bulan beramal. Kemak. Bulan puasa bukan bulan sedekah. Bulan puasa bukan bulan baca Quran. Nampak? Bulan beramal bulan lain. Itu silap kita ni. Duk ingat bulan beramal bulan puasa. Bulan beramal bulan lain, sebelah bulan. Bulan puasa bukan bulan sedekah, bulan lain bulan sedekah. Bulan puasa bukan bulan baca Quran, bulan lain baca Quran. Dan bulan puasa bulan dia, bulan puasa bulan tambah amal. Tambah sedekah, tambah baca Quran. Faham lagi? Bulan lain kita beramal sama, bulan ni biar banyak amal. Baru tu. Kalau tidak bulan puasa bulan beramal, bulan lain tak beramal. Faham lagi? Bulan puasa baca Quran, bulan lain je tak apa. Bulan ni yang bagi sejik, bulan lain duduk kat porong. Faham lagi? Itu salah. Bulan puasa bulan gandakan amal, bulan puasa bulan gandakan sedekah, bulan puasa gandakan baca Quran. Bulan biasa kita baca 11 hari, bulan puasa kita baca sejuzuk sehari. Bulan lain kita sedekah 5 riyal sehari, bulan puasa kita sedekah 30 riyal sehari. Bulan lain kita semayang 2 rakaat je tahajud, bulan puasa 30 rakaat tahajud.